Imamantan llakisqa kashanki? Manachu usayki wacharan? Ama llakikuychu, ñan turayki, wayqeyki Richita Qosqomanta chayaramunña. Kay yupaykunapi yupaykunata rikhurichisunchis. Yupi! Yupana inkaq sonqonpi kashan. Sapankuna, chunkakuna, pachaqkuna. Kunanqa llank'ayta qallarisun. Qhawariya, kinsaman, kinsaman pisqata yapasun. Kinsaman, huk, iskay, kinsa. Hayk'ata yapasun? Pisqata. Chay yapasqanchista mankachaq ukhuchanmanraq churasun. Huk, iskay, kinsa, tawa, pisqa. Listuña. Kunanqa chay chay muyuq ukhuchanman chutasun. Hunt'apasun. Kusa. Kunanqa hayk'ataq llapanpi kashan yupasunchis. Huk, iskay, kinsa, tawa, pisqa, suqta, qanchis, pusaq. Haykan kasqa? Pusaq. Kusa. Chaychatapuwan picharapusun. Huqtañataq kuna llank'asun. Tawaman, tawaman, ya, tawaman yupasunchis. Huk, iskay, kinsa, tawa. Suqtata yapasun. Huk, iskay, kinsa, tawa, pisqa, suqta. Imata ruwasunchis? Chutasunchis, hunt'apasunchis. Aqnachata. Hawariychis, hawariy, llapachan hawariy, hunt'arapun. Yupasunchis hayk'achá kashan. Huk, iskay, kinsa, tawa, pisqa, suqta, qanchis, pusaq, isqun, chunka. Hunt'a kaqtin riki, imata ruwasunchis? Huk chunkawan t'ikrananchis, ya, anchay t'aqapi churananchis aqnachata. Churaqtinchis riki, chaychata aqnachata picharapusunchis. Riki? Kusa, amaraq, chaytaraqyá churanachis. Haykan kasqa? Chunka. Chunka kasqa, profesor Richeta. Añañaw. Kunanqa hatun yupaykunatañataq rikhurichisunchis. Tawa chunkaman, 46man. Ah, 40. Huk, iskay, kinsa, tawa. Suqtayuq anchay t'aqaman. Huk, iskay, kinsa, tawa, pisqa, suqta. Riki, hayk'ata yapasun? 70ta. Ah, canastachaq ukhumanraq. Iskay, kinsa, tawa, pisqa, suqta, qanchis. Ajá, haykan chay? Suqta. Mankachaq ukhuchanman. Huk, iskay, kinsa, tawa, pisqa, suqta. Riki, imatan kuna ruwasun? Anchaychakunaman hunt'apasun. Ya, hunt'apasun. Ya, iskaycha qhawari ya puchuwasanchis. Ya, qhawarichis. Anchaytaq riki ña hunt'arapunña, imatan ruwasun? T'ikrasun, hukchawan, hukchawan cambiasun, huk huk chunkachawan. Chayman churaspa chaytatataq aqnachata picharapusun. Riki, picharapusun. Ya. Hayk'ataq kunan qhiparan? Iskaycha anchaychaman chutasunchis. Chaytapas hunt'apasun aqnachata. Ya, hunt'apasun. Ya estaña riki. Wow, chaypipas hawari ya hunt'arapun riki. Hunt'arapun. Imata ruwasun? Ah, huk pachaqwan riki este t'ikrasun. Anchaychaman churasun. Chaychatataq pichapusun. Ya está riki. Chaytatataq anchaychaman hunt'apasun. Haykan kunan kasqa? Ah, 110, 121, 122 kasqa. Kusa. 122 kasqa. Kusa. Oh, koko hawarichis hatun yupaykuna chaypi kashan. Hawariya. 257man. Ah, yupasun. Huk, iskay. Chaypiri pisqa chunka. Huk, iskay, kinsa, tawa, pisqa. Chaypiri qanchis. Huk, iskay, kinsa, tawa, pisqa, suqta, qanchis. Aha! Hayk'ata yapasun? Kinsa pachaqta anchay p'ukuchaq ukhuchanman. Anchaymanraq churasun. Huk riki, iskay, kinsa. Canastachaq ukhuchanmanraq. Huk, hayk'an, hayk'ata, hayk'ata, hayk'ata. Suqtata. Huk riki, iskay, kinsa, tawa, pisqa, suqta. Chaymanri tawa. Maymanmi? Mankachaq ukhuchanman. Huk, iskay, kinsa, tawa. Aha! Imatan kunan ruwasun? Ah, qallarisun kunan yupayta. Chaypaqqa anchaynachata riki ukhullasunchis. Ya. Qhawaricha. Anchaymi riki hunt'arapun. Hayk'ataq chaypi kashan? Chunka. Ah, chunka kaqtinqa huk mana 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 hukchawan t'ikrarusun. Hukchawan t'ikrarusun. Chay ya t'ikrarunchis riki. Chaykunatanaq pichapusun aqnachata. Aqnachata. Chay puchuq puchuqtani anchaychaman chutasunchis. Riki. Kunan chaytanataq aqnachata. Aqnachata. Ahora sí. Iskay puchurun. Ya. Ya, chaypipas qhawariya hunt'arapun riki. Huk pachaqwan t'ikrasun. Chayman churaspa pichapusun. Aqnachata. Puchuqtaqa anchay ukhuchanman. Yastaña. Chaytapas aqnachaman chutasun. Ya está. Kunanqa yupasun. Hayk'an karan? Chaypi rikusanchis huk, iskay, kinsa, tawa, pisqa, suqta pachaqta. Chunkakunari huk, iskay. Sapankukunari huklla. Kunanqa riki rimasunchis. Hayk'ankuna? Ah, kasqa suqta pachaq iskay chunka hukniyuq. Suqta pachaq iskay chunka hukniyuq. Chhayna wayqey panay kusisqalla riki chaychata ruwarunchis. Allinmi. Wayqey panay, anchatan añanchakuyki chay video qhawasqaykimanta. Noqaqa ratullan kutiramusaq minchha p'unchawkama.